Horlama ve uyku apnesinin arasındaki farkı görsel üzerinde göstermek istedim. Bu bir üst solunum yolu maketi. Üst solunum yolunda burun ucundan nefes alıyoruz ve aldığımız nefes türbülans yapa yapa hava döne döne akciğerlerimize doğru gidiyor. Bu türbülanslar sırasında eğer hava yolunda bazı yerlerde özellikle darlık varsa bu hava akımı daha bir türbülansla, daha döne döne, daha büyük bir enerjiyle akciğerlere doğru gidiyor. Horlama sesini oluşturuyor. Aslında hastalıksa değil. Horlama durumunda üst solunum yolunda tıkanan bir yer yoktur. Eğer kişi yatay pozisyondayken mesela dili büyük ve gevşek arka duvara doğru sarkarsa, büyük bir dil kökü bademciği varsa, kaslar gevşeyince, yatay pozisyona geçince üst solunum yolundaki bu dokuların, bu yumuşak dokuların solunum yoluna doğru burayı daraltması veya kapaması sonucunda hava akımı azalır. Hava akımının kesilmesi veya azalması kan oksijeninin düşmesine neden olur. Eğer gece uykuda kan oksijeni bu tıkanmalara bağlı 90'ın altına inerse işte biz bu duruma apne adını veriyoruz.